Ama min pen Pasian, Kha Siangtho Pasian kici. Tua in ah kha pilna i cih pen Pasian zia le tung theihna cihna khiatna. Tua in ah na lianpi Pasian in hong sawl a, sep ding hong sawl tak ciang na pilvang mahmah ding kisa. Pasian in ah Abraham kiangah na ta tawh hong bia in a cih laitak a, Pasian in na lianpi pia nuam ta ahih tak ciangin ah a zi theisak le a ta tawh bia thei lo ding ahih tak ciang Pasian in piak ding hamphatna mah sum ding ahi ve. Tua dan mah na nuntakna Pasian hong hilhte pen nang bek i theih ding a na sep hun zong hong om thei ding hi. Tuate pawl pen nang bekin sem lel ding. A nungtak ciang tel lel ding ahi ve. Abraham in ah Isaac a piak khit tak ciang Pasian in ah, aw, kei hong um hong zahtak mah ci, ci. Tua pan teh ka thupha kong pia taktak ding ci, zahzah kipsak ahi ve. A ta a piak lam pen Sarah in a nung theih pan ahi ve. A iang a piak ma theisak leh a teek kuan, a sih kuan, a guai kuan a nei ahih ciang phal vet lo ding ahi ve. Tua ciang Pasian kamciam zahzah kipsakna ngah kha lo ding ahi ve. Tua ciang Pasian hong hilhte pawlkhat pen pilvang kul hi, sepsiam ding pawlkhat om ahi ve. Tua ciang gospel pai nading, Pasian na sep nading tuamtuam te khong tangko ko ding hi lo. Pasian sawl kei nak leh tangko lo ding. Bang hang? Joseph le Israel mite in ah Jericho hong do tak ciangin ah a do dan ding tangko le huate suangkhiat ding ve. Ni 7 sung kimkuat un ci, ni 7 ni 7 vei kimkuat un ci. Tua bang a ko hi leh no zan nu cetcet leh huate suangkhiat ding ve. Hi thei lo ding. Gen vet lo, pau vet lo hi si mei ve, huate lamdang sa lua pai cetcet. Ni 7, ni 7 vei kimkuat lo ziau ei ve. Tua ciang Pasian na i sep dingte khong pen i sep, i man kei nak leh pen mi tam theihsak lo ding, hih sim ding. Tua hi ziau. Kha pilna kisam ei. Kha pilna kisam mahmah. Tu gospel rim pawlkhat pen cawn nia hi mahmah lo, a bangmah la piang tuan lo a cawn nia zia. Nak zum huai lo kei, cawn nia kul lo. Kisam a sak a le Pasian in na hong cawn nia sak ding, hong sawl lel ding, hong sawl kei hi kul lo hi lel. Tua kei Pasian in a kisam bang hong sem ding hi ziau. A iang i sep, i gospel pai pen i man khit tak ciang bek i gen nop a le gen pan ding. Tua ma peuhmah kuamah theisak lo. Kha pilna kisam. Joseph te Israel mite khau pil lua ko. Amau Jericho a kumpipa ulian galkapte tua mite khat zong theisak lo hi si nei ve. Tua gualzo ahi ve. Pasian i hong gen pen na kam pan na pulak kei nak leh Satan in thei lo. Na kam pan na pulak leh na Satan in za in a kipelh theihtheih nang aman nam tuamtuam tawh hong thangsiah ding. Tua hong thangsiah tak ciang nang pen awm in ah lungkiat tak ciangin ah thanem ding neih tak ciangin ah Pasian hong sawl pen nang sem nawn lo ding, tua pen nang sum hiau na hi ve. A iang Pasian hong hilh nang bekin thei lecin nang pulak lo neih tak ciang Satan in thei lo ciang thangsiah lo ding. Tua ciang nang aung min ding. Ciang pilvang kul in kha pilna kisam maw. Tua i khen theih ding kisam. In a siap ding ni na, Pasian tungah lungdam kohna nei ngei ngai ngei maw. A tawpna ah, ken ap nang nei ding kei a.